Ndikulandireni mu program imeneyi, program ya Lunta Exclusive pompano pa Lunta Television. Ndi nthawi yomwe timakubweretserani anthu osiyanasiyana amene amakhalaso akukamba nkhani zomwe zikukhudza Amalawi eni yake. Masiku apitawa kapena kuti miyezi yapitawa panatumphuka nkhani yokhudza hotel ya Armarylis mu mzinda wa Blantyre. Pali njonda ina yomwe ili ku UK yomwe inabwerapo poyera ndikubweretsa kuti yayi kugulitsidwa kwa hotel imeneyi panalibe chilungamo kwenikweni, pachitika zinthu zakatangale. Mkulu ameneyu ndi amene tikhale tikucheza naye mu program ya lero, program ya Lunta Exclusive. Ameneyu ndi Alexius Kamangila, tikhala naye live. Koma ndinene pano kunena kuti maganizo amene aperekedwe mu program imene ya Lunta Exclusive ndi maganizo ochokera kwa Alexius Kamangila. Muli bwanji? Ifeso tili bwino kakunjako kuli bwanji? Ife tili ku Malawi kunotu. Kuno kwa bwino kuti kuzilizira maso basi ndithu kumango yampachizo kumanga kamusida kuyampachizo nde zofuda ndithu koma nakhatitani. Chabwino ndakulandirani mu program imeneyi, program ya Lunta Exclusive yomwe tifuna tikambirane nkhani ziwiri zitatu, koma nkhani yayikulu ndi imene inu munayibweretsa poyera yokhudza kugulitsidwa kwa hotel ya Armarylis. Sitakozeka kuti ticheze pano. Ndakonzeka ndithu, ndakonzeka kuchiyonga sika hotel. Wandu kudziwa kuti Amalawi ambiri panopa mwafikapo kuti aliyense akuyankhula za inu. Palibe amene anganene kuti Alexius Kamangila sakumudziwa kufikira tsiku la lero. Komabe to have a clear picture chifukwaso mmasampanchezo mumachitikaso manong'ono ena. Mwina give us a clear picture of kuti Alexius Kamangila ndi ndani. Ine ndi Alexius Emmanuel Silombera Kamangila. Ndine mwana wa Charity and Dickson Kamangila. My younger was a housewife and anali mai wa pakhomo. Abambo anga anali aphunzitsi, koma abambo anga namwalira ndili mwana, ndili baby when I was a baby Kamangila. Ndili chama 5 years 6 years. Mai anga nakumana ndi bambo wa Mota, Thomas Mota, Mr. Mota. Amene anali msilikali wa Malawi Army. Ndipo anakwatirana, monga mukudziwa kuti ndine Mkatolika, anakwatirana chalichi cha Cathedral kumangochi. Chifukwa kumeneko ndi kumene gogo wanga Maximus and Christina Silombera ku Izombe atamanga ukwati wawo, atamanga banja lawo, anatenga ana awo kukakhala kumangochi. Komano iwo anachokera abambo agogo Maximus anachokera ku Nankhwali ku Monkey Bay komwe uko kwa Kasanga. Ndipo amayi a Christina ku Izombe Silombera ndakuna mikango. Ukamapita kwa jali apo opposite Chigawa, Jeno Chigawa, ife ndi next. So amene amaziwa history ya Malawi, Madison Silombera amene ali agogo anga ine should not be a news. Si dzina la chilendo, ndi munthu amene anathandizira dziko la Malawi kuti lipeze ufulu. Anali bodyguard wa chipembere, ndi amene anatulutsa chipembere kuti akunthawisa kwa Kamuzu. Koma atanthawisa Kamuzu iyo anabwerera Malawi. He came back. That's how brave Madison was. Komano mwina mbiri ya Madison simakambidwa, Madison Silombera. Ineyo ngati Alexius Kamangila ndakulira kuzomba, amene ndanena kuti bambo anga anali msilikali ku big company kuzomba Kobe Barracks. So nali mwana wa Mwami ndithu timakaonera shooting range ya asilikali, and also that's how I grew up. Tumene makasewera ndakuliranso kumangochi chifukwa cha gogo wanga. So unfortunately Thomas Mota also died later in life, and at a certain stage I had to stay kukakhala ndi agogo wanga. Koma kukhala ndi agogo wanga kunalinso ndi zake zimene zinachitika zimene mwina zinandibweretsa pafupi ndi mpingo. Chifukwa agogo wanga pamene anamanga kumangochi ndi mtawuni mwenimweni. Tili pafupi, we are 5 minutes away from the cathedral. Tili close to everything.
So nimapita ku church every day. So I think moyo umenewo ndi umene unandipanga modi kumamva mawu a Mulungu every day. And ansembe so they amandipanga observe fani mathandizira misa. Ndiye muganize mwana unena kuti wachichepere koma kugwirizira misa every day. I think anthu zimapasa chidwi. So within that life, I was identified by Father Msudi, late Msudi, who then said we are going to seminary, and he pushed me within the Nabida Holy Cross. So my first formation center in the Holy Cross, standard 7, standard 8, many Father Alfred Tigabweza, anali director and Minana Banga Modi, Kena Nabida St. Paul's Apostle Seminary. Mina kako 4 years. Mene kunde kuizambizo mene ngagambe kuma mwina nthawi ita singati lole. Koma no ndinamaliza ndicho mpaka na form 4. Koma nditamaliza form 4 formation center. So ku St. Paul's, my spiritual director amene amayang'ana za moyo wanga wauzimu anali Father Friday who recently died unfortunately. But Father Friday anali munthu amene who amandiziwa spirituality yanga. Ndamene anandithandiza like that. And tajoka ndimafuna munthu nokhala wansembe, as you can see chifukwa kuti ndakulira mu mpingo ndithu, and imene anandipangira expose mayanga aphunziraso school ya Katolika, so we're too close to the church. Kuti panaliso chimene chimapanga mwana amapanga aspire chimene chakhala ali nacho close to. So it was good chimene maziwa ineyo dolo anani wansembe and when you look at the Catholic Church and Mangochi Diocese, ansembe Mangochi Diocese under late Alessandro Assolari, anali ansembe onjoya kwambiri, anali kuti amagulira akangopanga akangozozida amagulira galimoto Nissan Kadengu kacha. You know, so Kadengu was a brilliant guy, even if it might banga inspire with the next zakhe wansembe azandigulira Kadengu. That car, it's going to make you do it. Nothing like that. I came to generate do one bit before it's durable. You car, you limba one bit, and all that. But it's what builds a human being. Good. Things may not make exposed. Things may not make more. So much in the within the influence. I failed to go to Pasdav and St. John's. I went to Chancellor College where I studied my law degree, and after that, Dabanga practice pangono law nabida island babanga masters on access to justice for people with disabilities, and then panova banga soma zero lo somo ndi lawyer kumano lawyer amene andi I think ukadaulo wa zama ufulu anthu. Alright, so speaking of many transition yako kuchoka ku khumbo lako lokuti utsakhale wansembe kukapanga maphunziro kukapanga law, what really happened? What motivated you? What drew you closer to that? Ikomano unena unena kuti panali zinthu zitatu zimene mapanga aspire without knowing it, kapena kuti without kuchita kuzika kuti ndikakhala kuti sindipanga izi ndikuti basi moyo wanga suyenda ayi. Ninali munthu wapaize kuti sinimazi pasa pressure all my life sinazipaseko pressure chifukwa nthawi zina mwina anthu sizimayenda chifukwa kuti timazipangira malire kwambiri. Ndikapanda kupanga ichite kuti basi pamene ndinakanika kupanga wansembe, kukhala wansembe, kupitiriza maphunziro a usembe, mwina ndinakhala wina ndinakhala kuti basi ndikuti ine am useless, ndakanika zimene ndimafuna. But I had 3 things zimene ndimazipanga aspire, which I thought and my profession amene the noblest, amene very noble. So ndimafuna kukhala wansembe, number 1. Number 2, chimene chimabwera mwina adokota akhala wachipatala. Chachitatu, lawyer anali last option, and inaji chimene chimabwera. Now ukamukaona mabulumasi osewa, it's about helping. Anthu osewa amakhala kuyang'ana samayang'ana za iwo, amayina kuyang'ana za ena. They have to look at the other person. So maybe my life in the church, Peter Mass every day, listening to the word of God, modified to me the drive for justice without me knowing it. So, when I was young, when I was now ended up in justice, where my younger
mai anga ndi bambo anga atapeza kuti bambo anga atisiya sizinaende bwinobwino maziwa nthawi imeneja mabwera ndithu ankolo samakhala kuti auchimuna onse koma makhala wina wake dolo wina wake nati mwana amene nali andekha amakazilinga katundu kakutani. So we experience that, and that's why ndala itanyada amatero ndala itanyada when bambo atamwalira tinakakhala kwa agogo chifukwa kuti tinalibe kuthekera kuti tinakakhala padokha ndi masten. So zimene zinanso zinandionesa injustice, but agogo anga Christina silombera kuizombe anali nzimayiso amene anali utakataka kumangochi ankayendayenda m'midzi underwaga women against AIDS andi kumangochi AIDS inali yochuluka kwambiri chifukwa cha mmene lifestyle inali chifukwa cha nyanja asozi zosiyanasiyana. So amasamalira anthu odwa. Sorry? So kumachulukiraso anthu opita ku John ndamene opita ku John imene ku South Africa so kunalinso kuti inalinso pa level inaso nthenda imene muliro umenewo. So at that time kumaonanso agogo anga kupanga for anthu amasalidwa, stigma was high at that time. So kumaona agogo anga I didn't know koma it was modifying me zimandipanga mood zinandisintha komanso kuona mmene zimakhalira ku Malawi. Ukakhala munthu nyumba mwako ukangotuka nyumba mwako ngati nyumba yako ilibe mpanda kapena ukangotuka mpanda wako ngati nyumba yako ili mpanda umaona umphawi uli very it's in our face. Umaona umphawi anthu anjala anthu osasamba osati kusasamba ifasa kufuna koma it's the last thing they can think of. Timana kuganiza iwo ndi tidya chani. As I'm speaking this morning pale anthu amabanja ambiri imene sakuziwa kuti adya chani hotel. So how many I think it modified me into becoming a lawyer, and when I went to law school to do law, and I said it, and I've been very consistent in life. If there's something that I've been, is consistency. And if I've been wrong, at least I've been consistent. Ndimapanga ndi mtima wanga wonse ngati ndikulakwisa ndimalakwisa ndi mtima wanga wonse ndipo ngati ndikulondola ndimalondola ndi mtima wanga wonse. Alright, so tibwere ku nkhani yomwe inuyo munayitumphula yomwe ku mtundu wa Malawi inali kuti Amalawi sakuyitsalira bwinobwino kugulitsidwa kwa malo ofikira alendo a Armarylis mu mzinda wa Blantyre. Inuyo ndamene nkhani imeneyi munayibweretsa poyera mwina mungotitengako mbuya pang'ono kuti kodi mufike ponena kuti mwayibweretsa poyera kuyitumphula kapena kudzutsa zogona nkhani imeneyi zinachitika ndi chani? So monga mukuziwa inu monga inu atola nkhani amene mwina oweruza olengeza nkhani zosiyanasiyana kuyambira 2024 ndakhala ndikuyankhulapo za katangale wa mabwalo oweruza milandu komanso anthu amene amagwira ntchito za malamulo ngati maloya. Nkhondo imeneyi yakhala ili deep ikuchitika ndithu yopsa even pamene anthu aona ngati kuti Kamangila wakhala chete wadya banzi ampasa ndalama Kamangila panali anthu amafalisa zambiri Kamangila waphedwa. There were so many things that were coming in anthu amene maona ngati kuti basi koma nkhondo imakhalanso yopsa kwambiri pamene ndakhala chete, and imakhala more dangerous when I'm silent, when I'm not active. Kodi anthu samasatira kuti kodi munthu yakuyenda bwanji and all that. Chifukwa cha nkhondo imeneyi yayikulu komanso imeneyi, so nkhondo imeneyi a lot of Malawians relate to it. Aliyense Malawi ali ndi china chake chimene amayankhula zokhudza kusowa kwa chilungamo mabwalo. Amalawi ambiri zowakhudza aita iwo zinaonekera olo mwana wawo olo mbale wawo olo nzawo wanzawo. So palibe amene nkhani ya kusowa kwa chilungamo kwa mabwalo amene sikumukhuza, aliyense ikumukhuza. So that's what inspired people. So in the end mene timayamba mwina anthu amangona ngati akupenga ameneyo it's just one of those. So Malawi timayamba nkhani koma nkhani ija imatha after a week timayamba kumabwera scandal ina komano. I think the system, the cartel. So we have zigawenga
zimene zimavala masuti majekete zimene zimameta ndevu simaoneka ngati imene ndikuoneka ine ndi zindevu chonchi amameta every morning amayesesa kuti amete aoneke ndithu kuti smart, so they cover their uchigawenga wawo ndi mmene akuonekera, and anthu amenewo they fight a huge battle, like they fight and all that. Chimene mafuna kunena nchonena kuti amakhulupirira kunena kuti tingopanga nthawi yochepa kena kuchitopa, and chifukwa tikupanga school amaonanso kuti school ya PHTC yachibwana ndi chintchito chachikulu, ndi chintchito it's huge. Anthu amene amapangapo research ya maphunziro amene ndikupanga ine aukadaulo siza chibwana, you don't even have time to be on social media, so they see so kuti uyuyu sangapitirize zita koma una kuti zikupitirira. So over time ndinapanga build chikhulupiriro, anthu amandikhulupirira, and that's my strength, that is my strength, that is the only strength that I have. And anthu amandipasa information, ndi information yopsa kwambiri, ndi information yonena kuti ndimalephera kugona nthawi zina zake chifukwa kuti it's huge. You wonder kuti pena umatha kuzipanga blame ndaziwiranji zimenezi, chifukwa kuti umaona anthu akulemekezedwa akupembedzedwa, anthu opsa kwambiri, anthu kuti akupanga zinthu zoyipa, koma even in the church, you know, akupembedzedwa. I know a lot of things that the hidden things that people are hiding. So my point is information ya Armarylis Hotel ndinayo kuzera ntchito yomweyi kuti anthu anamuza kuti asepalizi and all that. So I've been observing what Malawi Law Society was doing, zimene Malawi Society imapanga observe zimene office of the Attorney General imapanga observe zimene bungwe lothana ndi katangale Malawi zimapanga, and the time imene mazayankhula ndinali kuti ndinalisonaneso, of course ndatumusira kuti sindimayembekeza kuti bidiru ijaipanga choncho, ndinazayankhula zokhudza kunena kuti ndalama zaperekedwa. Chifukwa ineso imapanga for koma ndinali kuti alesi anayasakuziwa kuti ndalama zaperekedwa. If the public, if they knew kuti ndalama zaperekedwa, it was me who posted, and I had getting information from the inside. So kumalawi kuli anthu abwino, kuli anthu amene amapanga corruption, anthu akatangale, komanso the majority of us ndi anthu abwino, ndipo ndi anthu onena kuti ndikatangale amatinyasa, koma I think chimene chimavuta nchonena kuti tithana naye bwanji. Ndi pa nthawi ino tapeza njira, a way of dealing with it and all that, and tizipangabe develop over time, because manjira zimabwera mukaziyesa, you test them, you can do it in theory, kuchipanga kuti mwina then you use it, you then go back on the drawing table kuti kodi zitapanga izinaenda bwanji. So that's really how I came out to the realization kuti boma lalipira ndalama zokwanira 128.7 billion Malawi kwacha. Ndalama zimene zizi $, ndi almost parenji yogwira bwinobwino ndi value ya kwacha ndi $75 million. This is too much money for any country. And mukakhala munthu onena kuti munakhalapo ndi azungu ndi anthu amene amapanga value ndalama, even 50 cent amayiwerengera. $75 million for Armarylis Hotel is insane. Ndi zinthu zoopsa kwambiri kuti anthu angati ndalama zimene zozo kumalipira Armarylis Hotel. Wakhala ukunena kuti ayi anthu amenewa ndikuwadziwa, anthu amenewa ndiwatchula mayina, anthu amenewa pena anthu akumaona ngati kuti mwina ukungonena koma sikufuna kubwera poyera ndikutchula anthu amene they are really involved into this. Choyambirira chomwe mungaziwe nchonena kuti advocacy for kapena kuti yani kumenya nkhondo yothana ndi katangale imene ndimapangira ineyo imakhala ndi kapangidwe kake, sumangopanga ayi. So chilichonse chimene ndimayika pa Facebook chimene chili calculated. Facebook page imene page yanga ya personal inayamba ngati personal in 2018, sikalikali mu December 2018 pa Facebook ndamene ndabwera, sinabwere kalikali. Komano over time Facebook page ija siya inenso ayi chifukwa pabwera anthu ambirimbiri, so it becomes anthu the topics that will help the country. So yasanduka kapena chida chothandizira kuthana ndi katangale mu Malawi.
chine simini mapanga post even ngamasipanga zoselewula pamakhala hidden message in those things. So ineyo anthu amene apanga deal kapena kuti imene anthu amene anali responsible for kubesa ndalama za Malawi kuba nthawi zina tikamana kuti katangale tikamana kuti ziphuphu zimakhala ngati zikukongolesa zinthu zonyasa. Ulene ndikuba kwa chigananga kuba mwanseri. Actually the interpretation chichewa how is not like interpretation ya imakhala yolakwika for imazambaisa komano corruption. The real definition of corruption ndikuba mwanseri. Amene amene akutanthauza amene akunena kuti kuba mwanseri osati katangale kapena kuti ziphuphu kuba mwanseri. The real word is kuba mwanseri. So anthu amene akubera Malawi mwanseri kuzera mukugula kwa Armarylis ndikwaziwa oyambirira amene ali patsogolo kuthamanga ndi Collins Maglass. Mr. Collins Maglass, and you know Mr. Collins Maglass akuyankha milandu yokuba kumera si wachilendo ndi chigawenga chake ndikabwerebwere. So we usually discuss akabwerebwere in relation to anthu amene ali anamangidwa apo. Koma lero kabwerebwere anthu amene system simamanga imangwasiya mapanga zawo. Ena nda Frank Faluku Mbeta amene ali Attorney General. Frank Faluku Mbeta mbiri yawo ya kuba ndi akalekale ndipo pali zambirimbiri zimene apanga. Ena nda Chisale amene ali Minister of Homeland, Deputy Minister. Ena nda Gangata ndi chigawenga in terms of anthu amene amaziwa kulilongwe. Izodabwisa kunena kuti president anasankha kukhala minister. Ena nda Mwanamveka. Ndalama ngati zimene zozo 128.7 billion sizingasunthe ku ministry Minister of Justice, Minister of Finance osaziwa. So Mwanamveka ali mkulu. Ena nda Achiza Nyilongo amene ali mkulu wa board ya Press Trust. I mean not Press Trust, apologies, but pension trust fund. I mean ali chairman wa board imene. So these are the top 6. But anthu ena also amene ali involved. Kuma tukamba kwa za Malawiwa adindo nosiyana osakamba za anyage ya Armarylis. Anyage ya Armarylis ndo yambirira amene ali swakwa abera Malawi. Amene amayang'anira anyage a bank imene amene amachedwa Yusuf Investment Limited. Komanso kuli amwenye. Komanso anthu osiyana amene athandizira kuti zimene zichitike. Achina Karim amene Akai Motors amene amayenda ngati kuti akugulisa akukonza magalimoto akupanga charity osiyana kuma ntchito yawo ndi kuti akuba misonkho ya Malawi kumayitusa ku dziko lino kuti anthu azikagawana kapena azigula manyumba maiko ngati ku UK kuno ndi madera osiyana. Alright, so mukhala ngati kuti ukamachula mayina like that, you are a whistleblower now. Everybody know you as munthu amene kumabwera poyera pa social media kuvumbulutsa nkhani ngati zimenezi. Palibe mantha ena ake amene akumakufika kuti ukhala ngati kuti ndaponda posayenera kuponda. No, kuti ndibwere pano nene kunena kuti palibe mantha ndi kuti ndizinyenga chabe komanso ndikunamizani. Mantha alipo. Komano my drive to pursue justice is stronger than the fear that I have. Chidi changa chofufuza chofuna kuti chilungamo chichitike ndichochuluka kuposa mantha amene ndili nawo. So chidi changacho chimapanga overpower mantha amene ndili nawo. Mantha amakhalapo ndanja ma threat kuyambira 2024 ndawopsezedwa. Anthu amaphedwa ku Malawi ndi zinthu zazi. You know, si zinthu zazikulu ngati zizi zimene zikuchitikazi. Anthu amaphedwa ndi zinthu zazi ku Malawi, zinthu zosaziwika bwino. You know, but in terms of fighting against corruption, ndizopsa kwambiri for even adindo eni akewo. You know, adindo tuonera kuti asankhidwa kuti atete abo ali mboma momwemo akamalimbana ndi Katangale atasankhidwa. Martha Chizuma mwachisanzo anamangidwa ndi asilikali 20 ndi mifuti. They were trying to intimidate her, but also we might not know, never know. They wanted to kill her. Amafuna kupha Martha. Koma panali anthu ena amene anatetezera ngati Madonna partners and all that. Anja unji anaphedwa pakana pano nkhani yawo simayenda bwinobwino koma tikuwaziwa anthu amene anapha Anja unji. Chigawenga chimene chinapha Anja unji chimene chinapanga organize tikuchiziwa, and DVP is a better chipani chimene chingafotokoze bwinobwino.
pali anthu ambiri achasowa anali student kupole anaphedwa, ndipo panali commission of inquiry imene inafufuza zonse ndikupeza kuti anaphedwadi zinayenda chonchi, kutchula even mayina anthu osiyanasiyana, amasangwe anatchulidwa, koma mpaka napano is still a public figure, is still anthu oti amapeza kuti ali mapodium mayankhula za zipani zosiyanasiyana, achipani cha UTM kajanja. My point is, fear yanga is real, mantha anga ndipo alipo ndithu, ndipo sanate all continuously, and the more I speak, the more I break out, the more enemies I create, because anthu aja alipo ambiri. Komano chidwi changa chosakasaka chilungamo ndi champhamvu kuposa mantha anga. Chimene chimandigwesa ulesi, chimene chimandifowola kwambiri, kapena chimene chimandiswa mtima kwambiri, ndichonena kuti ineyo ndinasankha kugwira ntchito yopsa, koma mwana wanga sana sizikumukhuza ndipo sanasankhe, koma ndinamuyika pa chiopsezo chachikulu. Mayi yanga ndinayika pa chiopsezo chachikulu, koma iwo sizikuwakhuza sanasankhe. I made a choice. This is my mission. Ndi purpose yanga imene ndimamvesa kuti Mulungu anandisankha kuti ndipange izi, from my understanding. Koma mayi yanga sizikuwakhuza, koma ali pa chiopsezo. Mayi amwana wanga mayi yake amwana wanga ali pa chiopsezo chifukwa cha ntchito imene ndikugwira ineyo. So zimenezo actually ndi zimene zimandiopsa kwambiri kuposaso kuopsa kutaya moyo waine. Alright, now komiti ya nyumba ya malamulo, imodzi mwa makomiti ya nyumba ya malamulo motsogozedwa ndi chair Baba Stephen Malondera, akhala akukumana ndi anthu amene akukhudzidwa mu kugulitsidwa kwa hotela imeneyi. So far, are you satisfied ndi njira yomwe komiti yatenga komanso ndi zotsatira zomwe zikumatuluka akayitanitsidwa anthu amenewo? Choyambira nchonena kunena kuti muzikonena kuti ziphuphu kuba kwa nseri katangale, kuba kwa chigananga kumene kuko pali anthu amene amazithandizira kuti zichitike, andikagulu ka anthu amene kamathandizira kunena kuti zimene zichitike ndi andale akuziwaso andale yake, including amene ali mu komiti imene tikunena kuti ikutimenyera ufulu ndipo kuyankhula. So far ndizofunikira kuti zimene ndikuyankhamo zikhala ndi open eye, tikuyenera tisegule maso. Kuba komwe kumachitika ngati kumene kwachitika kwa Armarylis hotel sikoyamba ayi, kulisegereke hotel, kuli zambiri mbiri kuti zifufuze zimene amapanga chonchi, amatusira ndalama. Chinthu choyenera kugula 5 kwacha amachigula 200,000. Chinthu choyenera kugula 5 kwacha, tomato yemweyo yoyenera kugula 5 kwacha amamugula 200,000. They do that. Kuti chimene ndikufuna kunena nchani? So far I've been surprised, ndatutumisika ndi chidwi komanso zinthu mmene zikuyendera. Committee kudos tiyipasi tiwombere manja ndipo tiyipempherere ndipo tipase support yonse, komanso pali zambiri zimene zachitika kuti committee jaifike pamene pachapo. Ineyo ndikuuza ndi mazuwa zambiri, pali zambiri, ndipo pali pressure imene tapereka, ndipo pali pressure imene tikuyenera kuti tikhalebe maso ali open. Ndalama ndithu zasintha manja, ndipo ndalama zabwezedwa, ndalama zikubwerabe. Pali zambiri zimene zachitika kuti pakali panopa sindingayime pabwalo ndikuuza ndi chachitika nchakuti zipanga compromise process imene ikuchitika. So we need to allow that process to proceed. Koma kusogolo muzaziwa zenizeni. Chifukwa chimene ndikufuna kunena ichi nchonena kunena kuti ngati Amalawi tikuyenera tisegule maso kuti tisayisiye komiti ija kuti ipange. Komiti ija sikupanga zimene zifai kufuna, ikupanga zimene zifai kuti Amalawi atopa. Chifukwa kuti you are late and you're saying enough is enough. This is ngachitike. How are we allowing this? The moment anthu mwadzuka ngati nsi ndikunena kuti izi zatha, palibe wandale amene angakukusiseni, palibe wandale amene angati mfwimfwimi, because wandale they survive there. Ali pamene pajapo ndi mphamvu zobwereka, mphamvu zimene tinapasa ifeyo anthu. And nthawi imene taona kuti anthu wasala kugwira ntchito imene ifeyo tinalembera ntchito kutengera ndi malamulo section 12
the power to govern, the authority to be in a public office, imachokera mwaifeo. So my point is, we don't demand what belongs to us. So well done, Baba Murondera and your entire team, but you know better, and you know they also Tony Jeno zienda bwanji kukamada mazolo zikatukuziwa kuti zaenda bwanji koma tikwena tisekule maso chifukwa palide chimene akupanga anthu aja choti akufuna. Most of them, of course, there are other people amene mjama amene ali kuti za kuba kwansiku kumakuisa ndipo anatani kodi anatopa nazo nawo sakufuna kutani kutopana kumaso andali they want to ride on the wave andali ndantochenjera kuti panobalisa kukamba izi they want to be the heroes now. So they have been moved by the situation. They are grabbing the opportunity to be, and it's okay. If people want to shine, it's okay. People should shine for the right reasons. And unganafuna aware ndipo apambane kapena kuti atamike asitamika pazimene zisibene ifana kama atamika tu pakuba ndizi kapena ndizi ndizokuba ife tukwena kunena kuti tapase support anthu amene ajawo chimene tikufunika tapase support ku zinthu zezikamatuka samangoti zinazitika choncho anamba choncho anthu anayankha foni pa email kuti ku email so kumachuka foni samangokhala choncho koma tizilusa tizikwiya tizipsya mtima ndikunena kuti izizi bangani ako by now ine I expect kuti anthu amene akhala amangidwa koma chifukwa kuti anthu sakumangidwa panopa ndikakacha komweka timangokhala anthu oti apamwamba kungoyang'ana zinthu zapamwamba. By now timayenera kunena kuti mabanki ena ake Reserve Bank of Malawi akhale kuti akuwafunsa mafunso kuti izi mapanga bwanji izi zimayenda bwanji izi potere apa zapotere nde mukandifunsa funso limenelo it's a mixed bag. It's a call for us to be open kuti maso athu akhale otsegula tisagone. Now inquiry jedayamba unadzalemba pa tsamba lako la mchezo kuwawunikiranso chair baba nayenso baba anayankha kunena kuti ndiwokonzeka kugwira nawe ntchito imeneyi yolimbana kapena kuti yofuna kudziwa chenicheni getting to the root of what happened kuti hotelayo igulitsidwe. Now abapaso wanena kuti anthu akamamva zinthu zija adzikwiya adzipereka support. Iweyo support yomwe upereke pakadali pano ndiyotani? Ndikupereka support yambiri kwambiri koma support imene ndikupereka sindikuyenera kunena ifo ipanga compromise zimene zikuchitika komanso sine ndekha ayi pali anthu ambiri ma professionals pali anthu ambiri amene akuyatu kuti anthu ena abe ali ndi mantha abe sakutuluka pali anthu ena amene akuziwa zinthu zambiri so kuposa zimene ndikuziwa ineyo zofanana ndi zimene ndikuziwa ine amene kuya koma angopindira ndevu mkamwa koma anthu amene akupereka support committee zikhala zo it would be hypocritical for me to be here on air talk about this without mentioning Professor Peter Mutharika. Zikhala ndithu zopanda nzeru kuti ndikhale pano kukamba nkhani osakamba za Professor Peter Mutharika. Iwo asingero ayi ndi munthu ndipo andizifoka zawo koma chimene ndifuna kunena apa nchonena kuti we have a president. Ifeyo pa nthawi inoyo ndi president. Forget about the form, focus on the substance. IPM Professor Peter Mutharika walemba chikalata at the right time. Kalata imene walemba ija ndiyofunikira kwambiri yowauza komiti kuti gwirani ntchito yanu ndipo ine sinzatani kodi wabweza mawu ake mukalata imene jakubweza nena kuti sinditeteza wina aliyense nyokugwirani. Kalata imene ja ndikumasuleni amalawi ndikumasuleni amene mukundimvera. Kalata imene ja president walemba chifukwa kuti panali anthu ena amene amapita msele nduna zimene zimapita kumsele ndikumakauza ma MP makamaka GBB amene ali mu committee imene ija komanso even so opposition for president amakhala ndi mphamvu kwa wina aliyense kumakauza kuti kubwera wakutaura amene ndi appointiwa bwana anthu amene tikwaziwa amene anasankhidwa ndi abwana ndi mukamuchisa manyazi ndetu kuchisa bwana ndifana ke ipe mwana kuti nyasi zimenezi it doesn't want anthu ayuze zina lake wabera amalawi. Komano ndinanena ndipo ndikubwereza kunena kuti chiyembekezo chimene kalata imene ija yapereka kwa amalawi. Kudos Mr. President, we are good but it's not enough. Sichokwanira funa notione actions ntchito
zinthu zosiyana anthu amene atasunthe chifukwa cha zimene zijazo kusogologolo. Koma president is making his moves at the right time. Komanso sakufuna kupanga zaphuma chifukwa kuti afuna ateteze timanena kuti separation of powers. Kuti pamene bungwe kapena kuti committee ya parliament ikupanga zake asaisokoneze aisiye kaye imalize ndipo impase report. And that has given a lot of energy, protection and power to that committee. Baba Mondanda Zinzake amene akupanga zimene ziko ya opsheza tizigawenga iti timene mapita museri kumakanamiza dzina la president kumakanamiza dzina la janje koma zimva umphamvu ifake mwaona ena minister amene achira. So kumalawi kumachitika character cleaning kwambiri anthu amaziyeresa koma ali ndi zawo zonyasa. Dzulo then ndichipange call out sina chiyankhule kupena paliponse. Agangata apereka 40 million ku CCP ku mpingo wa CCP. That is total evil. Meje ndi usatana wenu zimene amapanga apo andani akuberani mabilioni amene ajawo 5 billion kumapita uko lina kutenga 40 million akupereka ku mpingo. It's not even close, you can't even compare. And mpingo ukumapusa ukusanduka ngati ka zimayi wachigololo. Mpingo, that's how the church has become, where it is sleeping with anyone. Mpingo wasanduka uchapa character ya wawamina wakubazigawenga. So the church has a big role to play. The church, when I say the church, it's not just CCP. It is the Muslims. It is the Catholic Church, especially the Catholic Church, because we know better. If you are Catholic, we know tindizo titekera zoti segura maso pazinthu. Mpingo wathu unatipasa maganizidwe au mpingo sitimaganiza ngati mwa munthu wathu timaganiza mosogozedwa ndi masomphenya a Yesu ambuye Yesu kuzera mwa ita kuzera mwa papa kuzera mwa utsogoleri waukulu osiyanasiyana. Sitimayendesa zinthu ngati mmene ndikufirira ine Alexis. So we have a better position to stand against power, even in the context where anthu akupereka ndalama kwa mpingo. For corruption imapanga extend mpaka to the church. Alright, so now wachulapo maina angapo amene ukunena kuti akukhudzidwa, according to you, akukhudzidwa mu katangale ndi ziphuphu mdziko muno yomwe ili ukufunanso kuthana nayo mothandizidwa ndi anthu ena. Komano tione muli goseti, is it ethical kubwera poyera kumachula maina monga momwe kuchitira iwe pano? No, it's very ethical. It's not mboni. So anthu edi akupasani anthu amapereka ya chiphunzitso chaboza. So what chinthu china chimene chachitika ku Malawi nchonena kuti maloya amene anatisogolera ena apindula nawo ndi kuba kwa nseri. Amapindula nawo ndipo sali mkulumu ndipo ambiri ali mukateo. Akuluakulu amene anayamba amene anali kusogolo kwathu sonse koma ali involved. So zimene zimachitika nzonena kuti system ngati imene ilili ya tingolerekeza maloya Malawi Law Society, chiphunzitso chimene amapereka ma half truths. Amapereka kuti kukuzani chilungamo osakuzani chilungamo chonse. So it's true that there are ways where you can resolve and you can complain, you can raise up issues of corruption. Komano, in the context where my systems for 50 years, the judiciary has been mentioned in corruption, but there hasn't been anything that has been done. You and me, because of reason, wazakanditu makumi asanu zakatuka zakatangale zakuba mwanseri za jigananga omwe anthu amene amagwira ntchito ku court akupanga. Koma palibe chimene chinachitika. Ndi panopa pamene tayamba kuwatchula anthu ndi mayina omwe pamene zayamba kuoneka kuti zinthu zikusintha ndipo zinthu zisintha ndipo zisintha ndithu afune asafune tikakamiza. Chifukwa chake ninji tikamakamba zakatanga ndikumangozikamba mwa mongo zungulira kapena mwachigulugulu osayika nkhope pa katangaleyo osayika nkhope pa kuba mwanseri zimangodusa ngati mphepo choncho zimangoyenda ngati zaya Malawi kuli katangale katangale paliponse basi move on. Pamene tikunena kuti judiciary kuli katangale
Justice Chikopa ndakatangale ndakuba amene wa mwanseri chilungamo samayendesa bwino amadise ndakuba mwanseri akapanda ndakuba mwanseri kandi wakatolika kandi wampingo wanji tikuyenera tizatchula anthu ndi dzina la amvula justice zombi mvula mbava yotheratu koma akuti the justice of the high court nditakutchula mayina ambiri komanso tikamakamba kwa maloya kumanena unena kuti wapona kita amene ali mkatolika analinso kuseminari ngatini koma ndiwakuba ndi munthu amene waononga miyoyo ya anthu ambiri lafuka sambala rate lafuka sambala anali wakuba ndipo anaononga miyoyo ya anthu ambiri. You mention names of people, you put a face umayika nkhope pa zoyipa zimene zikuchitika chonchono ndi maona ndi anthu amapanga no connect. So people have started connecting the dots, they are connecting, and it's not even, no one can challenge me kuti angalowe mu court kuti akawina against me. Munthu amene amene ndamutchula umboni ndokwanira, and muziwe kunena kuti munthu ngati ineyo ndine activist kuyambira kalekale, ndine womenyera ufulu wa anthu. You can check years of doing this work. I've been doing this work. Mukhoza kuona nkhani ya mzimayi wa kunchinji amene nakamwinira kunchinji from Blanta without being given money by anyone at Savon. Musa John pala nthambi ndi amene ndatusisa kundende over the years. So there's a track record of ine kugwira ntchito mu nkhani zimene za ufulu wa anthu, nkhani ya access to justice kuti anthu alandire chilungamo. So ndinaona unena kuti chilungamo chija nkhani yonena kuti nzili mbana ndi case by case sindipita kuti konse. I'll stay like that ndikhala option mtima moyo wanga wonse. Chimene ndikuyenera kupanga, I had to change the system. I need to fight the system so that when you fix the system it trickles down with the other things. So this is what we're dealing with. We are dealing with Sanamina yakuti kuti chilungamo sichikuyenda chifukwa chake, and chifukwa choti pa track record imeneyo palibe amene angandisumire ineyo ndikukapambana pa khoti labwinobwino. Komanso even pa khoti labwinobwino akapambana ndi umboni umene woonesa unena kuti kuli mavuto ku makhoti oweruza milandu, makhoti atha milandu, komanso ku profession imeneyi made my child legal profession. It's no longer a profession. The profession has left in the legal profession. So kulibeso zokuti anthuwa nditu dongosolo limayenda choncho chifukwa anthu akumangopereka ndalama kwa oweruza, amangopereka the justice has been put pa timati pachani pa azika nditu paselo pansika kuti amene ali ndi zambiri apereke. That's what is happening. There's many tizitesa nditu amene azitese ndife ya Malawi. All right, so looking at Katangale ndi ziphuphu amenewa mukamaona, because you said uli ndi zambiri zomwe ukudziwa, root cause yake ndi chani? Chifukwa already we are struggling with the economy and then we are still talking of Katangale komanso ziphuphu. Let's go to the root cause ya Katangale ndi ziphuphu muno mu Malawi. So toyambirira munthu unalense amabadwa ndi kuzikonda, kuziganizira yekha. Munthu unalense amabadwa ndi kuziganizira yeyo. Nde choyambirira ndi umunthu wathu umakhala kuti munthu umaziganizira iweyo. Komano tikakhala ndi the right kind of education, tikakhala ndi maphunziro oyenera, timazindikira unena kuti ndisamangoyang'ana za ine, ndiyang'anenso za ananga, ndisamangoyang'ana za ananga, ndiyang'anenso za anawo, like that. So cause ya corruption yathu kuti pamene zafika bwanji pamenepo, zafika pamenepa chifukwa cholekerera kunena kuti tikamakhala anthu ngati mtundu wa anthu timakhala ndi malamulo amene amayendesa kakhalidwe kathu, ubale wathu wa wina ndi nzake, pamene pachizungu amene ati social intercourse, social interaction of human beings, imene anthu akukhalira amayenera kuti pakhalezo ayenera kuti umayenera kutere wakudifale pali education system kuti ntchito timayenera kulemba oti wapita ku miji, oti wapita ku school yakanjenjede kupole wapanga journalism amene akuyenera kukhala anthu ankhani chakuti. So the problem is that tasiya kusatira malamulo ameneyo. Ndichifukwa tsiku la lero
mupezera kunena kuti Malawi Broadcasting Corporation ikusankha Brian Banda. Brian Banda ni munthu onena kuti skulu yake anthu sangayifotokoze kuti skulu yake ikutokera pati. And this MSc, apart from MSc, if you have to be the boss of the MBC, you should have other qualifications that qualify you to be. It's not just kuti ndiwo amakani kufusa mafuso kapena ndiwo olimba mtima. It's not enough ngolimba mtima. You need to have zokuti, but you see kuti we as a country tasiya kusatira ndondomeko zakayendesere kwa maubale athu. So maubale athu amene ndi ndondomeko memanena malamulo lero. So ngati kusankha kwa munthu amene akuyena kukakhala director wa MBC pali akuyena kupanga advertise, anthu aja ndikubwera ndikupanga kupikisana ndithu ndikuona kuti uyu andiza bwino izi koma titenge uyu chifukwa chakuti. The fact that pali philosopher amati Kelsen amanena kuti ngati muli ndi malamulo aja akaphwanyidwa ndipo palibe zosatira zake zimene munthu akulandira pamene malamulo aphwanyidwa, malamulo aja amakhala opanda ntchito, amatha mchere, malamulo aja amakhala opanda mchere. So zimene zimachitika kumalawi zimene zozo ndifake corruption yafika pa level ikuti anthu amene amakhala kuti apanga zoopsa samalandira zochitika zake. Ndipereka mchisanzo ampinganjira, Tom mpinganjira anamangidwa nkhani yonena kuti amafuna kupanga bribe, kupereka ndalama kwa majaji amene amaweruza mlandu uja umene umakamba zachisankho. Chifukwa cha ndalama lero ampinganjira ali kuti auti anakhululukidwa panjira pa zifukwa zanji. Munthu wamangidwa kwa zaka 9 wangokhala kundende chaka chimodzi akumukhululukira. There is no ground, palibe amene angandipase ine mfundo zogwira zonena kuti Chakwera anasatira kumukhululukira mpinganjira. In fact mpinganjira ngati system yathu malamulo athu akugwira ntchito akuyena abwererenso akaseve sentence yake, chifukwa palibepo chimene chinamutosa mulandu wake tikaziwunika bwinobwino. Mukapanga deep mupeza kuti anakapereka ndalama kwa Chakwera, anapereka ndalama kwa chipani zimene tonse tikuziwa. And we want to move on. People want anthu akuyang'ana kumbali, they're looking the other side. When you mukawerenga Bible amakamba za Samaria wachifundo. Nkhani ya Samaria wachifundo, wansembe akudusa msewu wopita ku Jeriko, akupeza munthu wavulazidwa wasala pang'ono kufa, anangoyang'ana kungotambalala kumapita. Winanso amene amayembekeza kuti mwina ndokukhulupirika, lawyer mwachisanzo tingopereka lawyer amene akuyera kusatira chilungamo anangodusaso, koma uyu Samaria wachifundo, Samaria atamuona munthu uja anampukuta munthu uja ndikutani. So justice system yathu yavulazidwa ndi zigawenga zakuba, the cartels. And chomwe tikupanga ngati mwachisanzo nkhani yachi na Tom mpinganjirayi, anthu akuyang'ana the other side kumapitirira kumapanga zawo. Ndifuna nditeteze banja langa, ndifuna nditeteze ana anga, ndiyang'ane za ine sogolo langa, ndikayambana ndi awa zonseza andisekereza. But we are not following the mayitanidwe athu. Sitikusatira zimene ngati kamati ndine Mkhristu kodi tikuthandauzanji ngati ndine Mkhristu, ngati tikuona chilungamo chikuphwanyidwa, tikuona chilungamo chisakuchitika and we walk away kapena tingokhala chete. Madam ndi zambiri zoyankha, ndipo ndimakhala ndi zambiri zoyankha chifukwa kumbukirani kupanga subscribe to our YouTube channel Malawi News Daily Updates kuti nkhani zochitika ku Malawi isamakuphonyeni. Inu muzikhala munthu oyambirira kumva kamene akuonera nkhani zimenezi. Zikomo kwambiri.